Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo di atas aja. Di atas yuk, di Agung yuk. Di atas di Agung. Iya, di Agung. Nanti di Agung ke sini. Oh, ayo, ayo. Udah. Bentar, belum. Ini untuk ini juga apa? Buat warga Agung. Ayo, Agung ke sini juga. Hah? Iya, nanti lagi di sini. Bapak di mana, Pak? Pak, punten. Bapak di mana? Di Kalen. Itu maksudnya Mayangan atau di Pondok Bali? Di Legona, di Legon Kulon. Di Mayangan sama tadi. Oh, di Agung. Ayo. Ayo guys, yang. Ayo sini di Agung. Kalau orang pakai motor. Punten lah. Keresahan di Pemanukan Subang. Air Pondok Bali menaik sehingga warga mulai dataran tinggi. Warga Pemanukan ini sehingga air menaik. Semoga Pemanukan tidak ada apa-apa, G. Gerakan G, ya, kayak jalan layang mesti ya Pondok Bali naik. Air Pondok Bali naik, warga Pemanukan segera waspada dan hati-hati. Ini di perapatan ya, di perapatan Pemanukan. Ini warga Mayangan, Pondok Bali sudah pada mengungsi karena dikarenakan Pondok Bali menaik, airnya meninggi. Warga ini warga Mayangan ya, ada warga Mayangan, mungkin Legon Kulon juga bisa jadi, dan warga-warga yang di pantai, pinggiran pantai. Ya Allah, lindungilah ya Allah Pemanukanku, ya Allah.
boleh tahu Pak, kejadiannya seperti apa Pak? Oh tidak bisa gede seperti ini. Ya Allah, minta doanya buat warga Pamanukan, mudah-mudahan dijauhkan dari segala mara bahaya ya Allah. Ya Allah, lindungilah kota Pamanukan ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bapak di mana Pak? Di Galurung. Galurung. Tapi can dia kayak. Pasar mayangan wae. Mayangan lu. Tapi santer. Antar duit. Ya Allah. Kan arek informasi itu. Arek informasi wae. Masih mayangan teh.